السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم رجعنا لكم في لعبة جديدة وهي لعبة Control. لعبة جديدة هي نازلة في هذا السنة تحديدا في هذا الشهر. صراحة متحمس للعبة كثير، ودي ألعبها ونشوف وش اللي ممكن نحصل عليه. طبعا هذا اللعبة من نوع المغامرات. This is Adventure gonna be ولا مو؟ weirder than usual. اوكي بدينا. Can't be helped. You called me, Alright. so here I am. واو، إنه الجرافيك يا سادة. I know I shut you out sometimes. I'm always glad to hear from you. It's just that I get my hopes up. So many times it's led to nothing. I found nothing. It's like we live in a room and there's a poster on the wall. Really? We stare at it and we Federal. think that's the whole world. The room and the poster. The picture's something nice. A landscape, a famous person. Like in that movie, what is it called? The prison movie. The room's a cell, and the picture, it's different for each of us. It can be beautiful or terrible, but we're all transfixed. But it's all a lie. Something to distract us from the truth. They're lying to us. We're lying to ourselves. The room's not the world. The world is much bigger and much stranger. There's a hole hidden behind that poster that leads to the real world. We all feel safe in that room. But sometimes something crawls out from behind the poster. And the ones that see it happen freak out and try to forget what they saw. هلا والله. I'm here. Why did you bring me here? Why? لماذا؟ Hello? اوكي. Anyone here? شكلنا بدينا اللعبة. يا ساتر. اوكي. اللي لغاية الآن ايه؟ لا. هذا الباب كيف صار يفتح واحدة يعني ولا ايش؟ ولا حد فتح لي؟ هذا ما على اساس انه لعبة مغامرات. حاسب بيبان قامت فتح انت. اوكي. This seal. I saw it a long time ago. I keep seeing it in my dreams. طيب في خريطة. اوكي. اوكي. حلو. كل واحد يقرأ واحد يا شباب. اوكي. ريمايندر. Federal of controller. اوكي. ما فهمت شيء. ليش الباب مسكر؟ اوكي حلو. صراحة اللي عجبني في هذه اللعبة يا حلوين انه مشيه سريع يعني. اللعبة سريعة. Federal Bureau of Control. لكن انا ما فهمت الحين All وش these جالسة years تدور I've been بالضبط. looking for them and they were hiding in plain sight. Okay. A shark in his thought source Abyss Petrocol Shot to kill Gordlak. شنو هذا؟ حاكيني عربي يبا. اوكي جماعة، هل تفضلوا اني اقرأ يعني على كل ورقة هذا، ولا بس انه ما يحتاج؟ Federal ما اعرف من. Hello, as you all should know by now the R4. اوكي فهمت خلاص. Hello? نعم. Hey, excuse me. بر بر. وش بر بر؟ There you are. You are here about the job. Janitor's assistant. Yes. Hello. You need to go to the interview. أنا بور لا. Go that way to the elevator. Elevator. Thanks. Elevator that way. Got it. وش من لغة Very يتكلم؟ good. I'm Ahti. Very good. Janitor, by the way. أتشا. You'll work for me. One Can say صاروا. I sent you. One صاروا شاورما. If they don't hire you, they أدري. hell of it. There be work for the axe. تكلم عربي وي. Take them behind the sauna, jumalauta. ايش يقول هذا؟ I've done enough night shift loner jobs to know it makes us come off weird. Ahti the janitor is a friendly face in my book. Better than somebody Welcome with to the no face oldest at all. house. Think about it. وش No think about? face. But that said, I know What? what you're thinking. If there's an axe murderer around, that's him. Yes. والله ما فهمت ولا كلمة. ولا كلمة من اللي يقوله. أنا بقول ولا لا؟ أنا بقول ولا لا؟ وش هذا التلفزيون الخربان؟ شنو هذا؟ هو قال اليفيتر. وعلى حد حلمي ان هذا هو العب اليفيتر. The Yes. cell and the poster. والله الشباب بصراحة I was لعبة 11 ممتازة years old كثير. the first time I saw behind the حبيت poster. كيف They told me I imagined it. التحركات. I've been trying to pull it down ever since. Will you help? Yeah, man. طبعا أتوقع أنا بكون المحققة. المحقق كونان. أوكي. Alright. أتوقع هذا الانترو مالهم. شنو هذا؟ اوكي. كنترول. اوكي، في سيف. واو، الظاهر الحين نبدأ اللعبة. أهلا وسهلا. Did I lose you there for a Okay. moment? You know what's on my mind. Okay. My baby brother, Dylan. My baby brother. 17 years since the men of this bureau took him. طيب، هي تقول إن عندها أخ 17 سنة في مرض التوحد. وش صار؟ ليش صوت ونان؟ في صوت ونان يا جماعة. أحس إن أنا ما وحدي في هذا المكان. احس اني انا مش بروحي. Welcome to the oldest house. ها. Okay. Do not disturb. I am not disturbing. I can't trust them. Not a single one. Yes. الله يهدي ذاك الهندي، خلاني اتكلم هندي تو. والله العظيم ما فهمت منه ولا شيء. اهلا وسهلا. Shit. Shit, shit, shit. قالت shit 4 مرات يا جماعة. You want me to pick it up? The murder weapon? Really? No. I didn't say pick it up, man. Man, woman, lady. I don't know what kind of أيوة. We are broadcasting. لا. And there goes the poster. ليش تريد تنتحر؟ Objects of power can cause or be results of AWE's altered world events, intrusions upon the perceived reality. الريالة. The service weapon is, of course, a prime example of an OOP, a very powerful one. Ingrained in the Bureau's DNA, a key component in our prime candidate program. Come out of that Russian roulette a winner and you're it. ودي أصدق. ودي أصدق بس. You must choose to be on. Look at this place. Where am I? Follow the board instruction to complete the accelerate plan challenge. Okay. Oh, الحين صار عندي health. واو. اوكي. يعني هذا اوب يقحم. اوكي. اوب. من هذا؟ وش هذا القوة الخارقة؟ ايوه. واو. شوفوا كيف. The same gun. لا. Control the gun. لا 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 لا. Control control. ايوه. هدي هدي. هدي هدي. Okay. ايوه. Now I have a gun. Yes, we have a gun. حد باغي يتصفع شباب؟ هدي. ايوه. لا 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 تتحرك. لا. والله انه عجيب. والله انه عجيب. ال shooting ماله عجيب. في تماسك في المسدس. يعني ال traction شغال ان شاء الله. ايوه من هذا؟ شيل. شيل. شيل بالطاقة. أيوة. شيل عليه. شيل. الله عليك. وش تريد؟ وش تريد؟ وش تريد؟ وش تريد؟ وش عندك؟ Wow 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 wow. بصراحة لعبة جميلة. هذا ما هو ذا الدكتور؟ شوف هذا القليل الأدب ينفخ فوقي. ايش ذا؟ Did you hear that? Yes. It's the dead man. Yeah, the dead man. After the pyramid spoke to me and it was just noise and I understood every word. يعني هذا اللي تمردغ. And this gun's alive. You know what? I'm happy. I'm happy to be here. I'm happy too, man. Lady. Things have quieted down outside. يعني مسكين. Is it safe to go? تمردغ ذا. شباب. وش ذا؟ اها، تو عندي خريطة. Director office. Okay. Process the further into the blah. لا يا رجال، شنو؟ You can't let this happen. You can't let this happen. شنو هذا؟ تمالكي تمالكي. You can't let this happen. هدي هدي. Let this happen. تنفس. Let this happen. تنفسي. You can't let this happen. اها. You stopped it. الله عليك. You stopped it. You. Oh, thank you. Welcome, welcome. That was horror. اها، ايوه، اها، والبادي اظلم، والبادي اظلم. لا، لحظة لحظة، استنى علي، استنى علي. Okay، في صوت ونان ما يستجيب. ايوه، طيب انا وش جالس ادور في هذا المكان المهجور؟ اها. Secure line of communication. Guidance. Reach the يا رجال يا رجال، الله عليك، شيل عليه. Not mine. من هذا؟ من هذا؟ It's the dead man. من هذا؟ من هذا؟ وين وين؟ Okay. وين؟ ليش من خلف الجدران؟ يلا عاوز تنضرب؟ شيل headshot. انا خطير. لحظة شوية، شيل عليه، شيل عليه. لحظة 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 شوية. في حياة. Okay، شوفوا شباب، هنا الحياة تحت. ليش تجيني وانت لا لا لا، لحظة. الله عليك، والله لعبة ممتازة. طبعا ال health موجود تحت اول ما تقتله. Okay، wow، شنو هذا؟ هذا متعلق. Sorry، ضربناك في اماكن. ايوه، وهذا نايم لي وانت نايم. خفاش؟ على بالك خفاش؟ فكر انا ما في معلوم. Okay، هذا هو سلاحي. Okay، هذا شنو؟ هذا شنو؟ Okay، هم هذول الشباب. ايوه، so much experience from the director. Okay، وهذا شنو؟ هذا السلاح اللي صار فيه الجريمة. Okay، هذا الشريط. Objects of power can cause or be results of AWEs, altered world events, intrusions upon the perceived reality. A side note, remember to cover their connection to the astral plane as well. Now, the service weapon is, of course, a prime example of an OOP, a very powerful one. شنو هذا؟ Ingrained in the Bureau's DNA, a key component in our prime candidate program. Come out of that Russian roulette a winner and you're it. Lose and you're well. لا تنكت. Fired. Thank you. I'm Dr. Darling, head of research, Federal Bureau of Control. ودي أصدق، ودي أصدق. اسمه دكتور دارلينج، وأنا بكون من دكتور هاني. Okay، هذا اللي شفناه من دكتور. Okay، هذا شنو؟ Okay، هذا اللي كنا ندور عليه اصلا. Okay، هذا اللي كنا ندور عليه، وهنا صار فتحنا. فالظاهر انه لازم ان نحن نفتح نفس هذا العلب. فاللعبة مش shooting فقط، وانما استكشاف والغاز. طيب لغاية هنا يا شباب انهي حلقتي لليوم في لعبة Control. اتمنى انه عجبك الفيديو، رجاء اذا انت مش مشترك اشترك في القناة، اضغط like علشان اعرف اذا كان حابين اكمل هذه اللعبة وانزل حلقة ثانية. نشوفكم في حلقات ثانية. سلام.